Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la: 27 miliar roupi finn debourse par gouvernman pou soutenir bann self-employed ek bann petit et moyenn antrepriz depi komansman pandemi, ek 112 miliar roupi finn investi dan enn seri lezot mezir. Deklarasion Premie Minis Pravind Jugnauth yer dan seremoni pou mark 482em aniverser nesans Maharana Pratap. Kanpagn vaksinasion bann zanfan de 5 a 11 an kont COVID-19 finn koumanse zordi dan pei. Pe fer vaksin pediatrik Pfizer. Minis Ledikasion pe ankouraz bann paran fer vaksinn zot zanfan. Bann pri sertin legim pe koumans bese sa dernie tan la, enn bes atribie a ameliorasion kondision klimatik. E deor, premie solda ris ki zize pou krim de ger depi invazion Likrenn par Larisi finn rekonet koupab e finn kondane a prizon avi pou mert. Depi komansman pandemi, gouvernman inn debours 27 miliar roupi pou soutenir bann self-employed ek bann petit ek moyenn antrepriz atraver Self-Employed Assistance Scheme. 112 miliar roupi finn investi dan enn seri mezir kouma negative income tax, ogmantasion plizier pansion ek ansegnman siperyer gratis, entre autres. Se sef gouvernman ki finn dir sa yer dan seremoni pou mark 482em aniverser nesans Maharana Pratap, ki finn organize par Galot Rajput Mahasabha. Pravind Jugnauth inn osi koz lor rol sa asosiasion la pou mintenir linite dan pei ek propaz bann valer ansestral. Premie Minis finn gagn enn lakey tradisionel kan li finn ariv Triolet. Kan linn pran parol, sef gouvernman finn exprim so swe pou kolabor ankor plis avek bann asosiasion sosio-kiltirel, kouma Gahlot Rajput Mahasabha, ki travay, li dir, pou propaz kiltir ek sirtou bann lang ansestral. Mo swete ki zot fer ankor plis travay sur le plan religieux, sur le plan social, culturel, kontigne propaz bann valer vedik, nou bann lang ansestral. Zame dan lepase Leta finn donn otan de soutien a bann asosiasion sosio-kiltirel, reliziez, pou kapav promouvwar lang, tradision, relizion. Dayer, mo gouvernman, a de repriz, inn ogmant sibsid pou relizion. Malere ki ena ankor dimoun ki, malerezman, bizin ankor plis informe e edike pou zot kapav konpran ki bon sime ki bizin pran pou lavenir. Kan li ti pe koz lor sitiasion ekonomik pei, Pravind Kumar Jugnauth finn rapel ki so gouvernman finn permet Moris gagn stati enn pei reveni eleve avan pandemi. Sa kantite proze, sa kantite travay ki nou pe fer dan kat kwin sa pei la, samem ki mo dir ou, fransman, mo etone kan mo trouv lopozision ki vinn dir, kan nou pe fer fas sitiasion difisil, ki mo dakor, ki momem mo dir. Zot dir, be aret bann proze, aret depans kas dan proze d'infrastriktir, aret investir. Biensir, nou bizin get nou bann priorite, me nou bizin gard enn lekilib, parski sa osi ena enn danze pou nou bann sitwayin. Si nou pa fer drin, si nou pa amelior kalite lavi de nou popilasion, nou'nn fer Moris gagn enn stati de enn pei a reveni eleve. Se pa mwa ki dir, Labank Mondial ki'nn kategoriz nou, inn klas nou koumsa. Selman li malere, kan nou'nn fer otan progre, otan lavansman nou'nn fer, nou gagn enn pandemi ki afekte lemond antie, ikonpri Moris. Le Front Monétaire International fek ena enn mision dan Moris la. Kone ki zot inn dir? Zot inn felisit le gouvernman pou lamanier ki nou finn fer fas a COVID. Sef lexekitif finn koz lor kanpagn vaksinasion ek bann mezir ki Leta finn met anplas pou soutenir lanplwa. Pou soutenir bann dimoun dan lesekter prive, bann self-employed. Zame okenn gouvernman pa'nn done sa, enn lasistans finansier. Tou sa ki lopozision pe koze. E bann petit e mwayenn antrepriz. 27 miliar roupi. Nou fer pou lapremier fwa negative income tax. Nou fer MRA pey enn sertenn nomb de bann salarie. Nou donn subsistence allowance. Premie fwa enn gouvernman donn subsistence allowance. Bann dimoun ki, seki nou dir, kategorize kom dan povrete absoli. Sibsid ST, HST, efektivman, ki gouvernman ti aboli sibsid? Nou, nou'nn done, nou'nn retablir. Liniversite gratwi, liniversite piblik gratwi, pansion, pa zis pansion pou bann gran dimoun, pansion, tou lezot pansion, ikonpri pansion invalid. Tousala nou'nn fer. Mo kapav ale enn seri de bann mezir ki'nn kout nou 112 miliar de roupi. Nou'nn resi vaksinn enn gran mazorite de lapopilasion. Alor ki lopozision ti pe dir, pa bizin fer vaksin. Dimoun, mo espere, inn bliye sa. Ou rapel lor billboard ti pe mete, mo lekor, mo'nn bliye, mo lekor pou mwa, se enn zafer koumsa. Hein? Mo lekor, mo drwa. Biensir, ou lekor, ou drwa. Me selman, nou pe donn enn konsey dan lintere de lapopilasion pou protez oumem. Ti pe dir, pa sign consent form. Lopozision dir pa sign consent form, selman zot mem premie dimoun pou vinn fer vaksin, dir, donn mwa enn vaksin. Bann ipokrit. Nou bien sagrin, nou bien tris ki parmi noumem, petet, ena manm lafami, ena kamarad, konesans, nou'nn perdi enn kikenn akoz Covid. Me ou'nn trouve ki mannyer sa lopozision la inn fer politik lor la. Hein? Samem ki mo dir zot, kouma dir bann krok-mor. Lor maler dimoun zot al fer politik. Pravind Jugnauth finn remet bann sertifika a plizier manm Gahlot Rajput Mahasabha ki finn kontribie a lavansman sosial. E bann manm Gahlot Rajput Mahasabha inn met laksan lor linportans linite nasional, sirtou pandan sa peryod pandemi ek lager dan Likrenn. Zot inn redir zot soutien a Premie Minis ek so gouvernman. Prezidan Gahlot Rajput Mahasabha, Dineshwar Sookhee, finn koz lor bann prinsip ki gran gerie Maharana Pratap ti adopte. Nou permet linite e donn lexanp tou lasosiete indou, tou lasosiete morisienn dan pei ki amenn sa linite la, e nou pou fer progre pou nou fami, pou nou sosiete e pou lepei. Bann lezot personalite ki ti prezan finn komant bann zefor ki gouvernman finn pran pou mitiz bann konsekans instabilite lor marse mondial lor nou lekonomi. Maharana Pratap ti enn gerie, li finn defann so patri. Ena dimoun ankor pe travay parey, defann so patri. Lopozision pe dir sa, pe dir lot. Nou kone, nou ena enn Pradhan Mantri, nou ena enn Premie Minis ki pe lager pou sa pei la. Nou Premie Minis, li pa la zis pou enn manda, de manda. Li ena boukou manda pou li ale. Parey sa lepok ki nou pe viv azordi la, avek pandemi, avek kriz sosial, avek kriz ekonomik dan lemond, mo pe dir. Zordi nou pe trouv bann vre lider pe emerze. Zordi nou pe trouv bann vre Premie Minis, bann vre prezidan de bann leta pe emerze. Parey kouma dan Moris. Egalman o program, enn video ki finn lanse lor parkour Maharana Pratap ek so bann valer. Maharana Pratap Singh was a true and loyal ruler. Kanpagn vaksinasion bann zanfan 5 a 11 an kont Covid-19 inn koumanse zordi dan pei. Pe fer vaksin pediatrik Pfizer. Dan bann semenn ki pe vini, bann lekip vaksinasion pou al dan 307 lekol piblik ek prive dan Repiblik Moris pou fer sa lexersis la. E zordi, dan set sant vaksinasion, 717 zanfan finn fer vaksin. Enn lekip MBC ti zordi gramatin dan lekol gouvernman Petit Verger dan Moka. Aktielman dan grad 4, Boumishka finn akonpagne par so mama pou li fer so premie doz vaksin pediatrik. Se pase bien. Pa gagn traka, li pa gagn dimal. Parey kouma pou bann adilt, vaksinasion bann 5 a 11 an, li fer apre ki finn ena signatir formiler konsantman ek bann explikasion lor vaksin ki pe administre. Vendredi qu'on a eu le consent form et l'instruction, comment ça va se passer aujourd'hui. Parski mwa, mo fini fer vaksin, premie, deziem e de booster dose. Alor, bann zanfan osi bizin fer vaksin. Tanzantan, mo pe demann zot, sipa zot ok, zot korek la, e zot pe dir mwa wi, zot ok, zot korek. Mem si bann zanfan fer parti bann group mwin a risk gagn COVID-19, Minister Lasante dir ki li inportan protez ek diminie tou risk. Vaksin seki nou pe fer COVID-19 pou bann zanfan de laz 5 an a 11 an, li pou kapav travay lor zot bann antikor. Li pou ed zot pou konbat ninport ki bann lagrip osi anmemtan. Dan lekol gouvernman Petit Verger dan Moka, vaksinasion finn fer dapre bann trans orer bien etabli ek an fonksion laz bann zanfan. Nou ena enn network a lekol de Petit Verger. Tous les parents sont déjà conscientisés. C'est un travail ki finn koumanse depi lasemenn dernier pou mobiliz tou bann paran e biensir pou ankouraz tou bann paran pou gagn zot bann zanfan vaksine. Bann zanfan ki finn gagn zot doz vaksin zordi dir zot konsian linportans protez zotmem. Pour me protéger, toute ma famille et tout mon entourage. C'est important de se faire vacciner pour notre propre protection. Sa kanpagn vaksinasion la, li destine a 96 000 zanfan nou repiblik ki ena ant 5 a 11 an, 307 lekol piblik ek prive konserne. Apart ki nou ena set mobile team ki pe al lekol par lekol, nou ena enn lot lekip fix ki a Auditorium Université Maurice. Koumsa, nou pe travay ansam avek Minister Ledikasion. Minister Lasante ena 211 000 doz vaksin pediatrik Pfizer pou sa kanpagn la. Dan Petit Verger zordi, Vis-Premie Minis ek Minis Ledikasion, Leela Devi Dookun-Luchoomun, inn dir ki gouvernman oule protez tou bann zanfan. Li finn lans enn lapel a bann paran fer vaksinn zot zanfan. Minis Lasante dir ki bizin touzour vizilan. Dokter Kailesh Jagutpal dir ki tou desizion konsernan alezman restriksion saniter pou fer an fonksion evolision sitiasion COVID-19 dan Moris. Sa kanpagn vaksinasion a lintansion bann zanfan pou fer lor plizier semenn ek pou tous diferan linstitision primer pei. Minis Ledikasion, ki finn swiv deroulman vaksinasion zordi dan Ti Verze, dir ki gouvernman anvi protez tou bann zanfan ek zot fami. Mem si lanfan n'a pas souffert autant, si jamais il est infecté, li kapav, kan li rant se li, transmet sa a bann manm de la fami. Alor, linportan, se asire ki lezanfan zotmem res proteze e par la swit protez zot fami osi. Me lide osi, se ke nou finn remarke ki partou atraver lemond, kot finn fer vaksin, bann zanfan inn bien proteze e lafami osi finn proteze. Vaksin pediatrik Pfizer ena de doz ek deziem la kapav administre ant 4 a 8 semenn apre premie doz. Dapre reprezantan l'OMS dan Moris, vaksinasion bann zanfan kont COVID-19 li konsidere kouma sir. Evidence that's available with us, up to date. Bann prev ki ena apartir diferan ese klinik montre ki sa bann vaksin la zot bien sir. Bann lefe segonder zot zeneralman bien leze, se bann lefe ki gagne zeneralman avek vaksinasion kont lezot maladi. Other infectious diseases for children. Sa kanpagn a lintansion bann 5-11 an finn koumanse apre resepsion 211 000 doz vaksin pediatrik, enn don gouvernman britanik. Mauritius has led the way in terms of its COVID response in Africa. Moris finn ouver lavwa an term de repons kont COVID-19 dan Lafrik e nou pe partisip dan sa bann zefor la gras a sa don la. Sa montre osi langazman Rwayom Ini anver Moris. We can do when we partner together. Sak zour, Minister Lasante pou deplway set lekip mobil pou vaksinasion dan bann lekol, enn program finn etabli an kolaborasion avek Minister Ledikasion. Nou panse dan 2 mwa, nou pou permet nou vaksinn preske tou zanfan ek zot de doz, parski enn premie ek deziem doz, se enn interval de 4 semenn. Minis Lasante finn osi reponn a enn kestion konsernan alezman bann restriksion saniter. Bizin kontigne res pridan. Se levolision de la sitiasion dan le semenn ki pou vini pou permet nou pran enn desizion. Nou pou get osi le fakter ki sa period ivernal la, kouma ete lor nou popilasion. Biensir, kan ariv ler, si nou trouve nou kapav alez enn tipe plis le mezir saniter, nou pou al de lavan. Kailesh Jagutpal finn par ayer reiter so lapel a bann dimoun ki ena plis ki 60 an ek bann dimoun ki ena diferan problem lasante pou fer zot deziem booster dose. E apre aparision bann ka variol sinz dan plizier pei, Minister Lasante pe swiv sitiasion de pre. A enn kestion lapres, Dokter Jagutpal dir ki so minister pe travay avek Organizasion Mondial Lasante e ki ena osi enn sirveyans saniter an kour. Cette fois-ci, la présentation de cette maladie, li ase kler. Alor, le medsin inn fini gagn bann informasion ki bizin, hein, zot kone kouma pou detekte bann ka parey. La seksion saniter osi pe fini travay, parski kan ou rant Moris, ena enn sirveyans fer o nivo saniter. La seksion saniter, zot deza inn aktive pou gete a ninport kisannla ki gagn lafiev, bann ti sintom, hein, bann sintom ki petet kapav fer enn screening, enn depistaz, lamem nou deza fini koumans fer li. Me a se mezir, fodre pa ki, kouma dir, nou tro alarme avek lasitiasion ki pe pase enn tipe dan lezot pei. E laswit sa zournal la, se apre sa poz la. E sa dernie tan la, finn not enn lezer bes pri sertin legim, enn bes atribie selon bann marsan legim a enn ameliorasion bann kondision klimatik. Enn lekip MBC finn al dan bazar Mahebourg zordi, ou pou gagn plis detay dan zournal 19h30. Bann nouvel deor, prezidan ikrenien Volodymyr Zelensky pe demann kominote internasional ranforsi bann sanksion kont Larisi e pa fer okenn komers avek sa pei la. Li finn intervenir par viziokonferans pandan Forum Ekonomik Mondial ki pe fer dan Davos. Li finn osi demann ankor plis zarm pou so pei. E premie solda ris ki zize pou krim de ger depi invazion Likrenn par Larisi finn rekonet koupab e finn kondane a prizon avi pou mert enn sivil. So avoka dir li pou fer apel. Selon parke ikrenien, finn ouver plis ki 12 000 lanket pou krim de ger depi komansman invazion ris. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, bann niaz depi lest pou kontign inflians letan lokal zordi tanto. Bann previzion pou ena bann niaz zordi tanto avek bann avers dan lest, lenor ek lor plato santral. Apre, lesiel pou mi kouver avek bann avers lor bann terin elve, tanperatir minimal pou varie ant 17 ek 19 degre, e dan lezot plas ant 21 ek 23 degre. Letan pou mi kouver demin avek lapli lor bann oter. Tanperatir maksimal pou varie ant 23 e 25 degre lor plato santral e ant 27 ek 29 degre lor litoral. Divan pou soufle depi lest sidest a 20 kilomet er, avek bann rafal a 50 kilomet er dan bann landrwa expoze. Lamer pou move andeor resif avek laoul depi lesid de 2 met 50 oter, me pou ena ameliorasion dan lapremidi demin. Bann sorti an otmer dekonseye. Lamare pou ot zordi a 21h59 e demin a 9h56, li pou ba demin a 4h21 ek 15h54. Demin, soley pou leve a 6h35 e li pou al kouse a 17h38. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.